Ndaza kubabwira uyu mwaka ibizoba. Nitawaambia mwaka huyu vitu vitatokea. Amen. Amen. Mushaka kuvyandika ahantu. Akishaka mnapenda viandike mahali. Cyangwa ubifate ku mutwe. Au vishike kichwani. Nibizogaragara. Ni vyenyewe vitajitokeza. Uyu mwaka mu buryo bw'imhemu. Kwa aina ya kiroho. Abasenzi. Waombaji. Nibo bazoganza imhemu z'abarozi. Ndio wenye watatawala pepo mbaya za wachawi. Bisigura na maanisha izi mhemu z'abarozi, hizi roho za wachawi zaguruka, zilikuwa zikiruka, n'abaraguza, na wenye walikuwa wanafanya uaguzi, n'abatangishano, na wenye wanatoa bazofatwa abandi bagaragare, watakamatiwa wengine wajitokeze. Uyu mwaka nyene turimo. Uyu mwaka tuko ndani. Uyu ni mwaka mubi cyane ku barozi, mubaya sana kwa wachawi n'abaraguza, hata wale wanafanya uaguzi. Abantu bose bagenda mu bapfumu, watu wote wanaenda ndani ya uaguzi. Ni umwaka mubi cyane, ni mwaka mbaya sana. Bazogira ibyago byinshi cyane, watapata tabu nyingi sana. Mu buryo bw'ikirere, kwa aina sasa ya kianga, hazorangwa, patakuwa urubura, mvua ya mawe, mvua ya mawe, harangwe, patokee ubwira kabiri, tengi la giza la pili, harangwe, patokee imituragaro, ladi, ibihuhusi, zoruba, hirya no hino, pande zote, nisegenya pamoja anagarika. Icyanyuma Imana ikuyeho, cha mwisho Mungu anaondoa, ariko muzokumva kitari bwaje ahabona, lakini mtasikia kilikuwa kijaenda hadharani. Cyari kiza cy'ingwara, ilikuwa ni tauna ya magonjwa, kiza gifise nguvu mbere kuruta ijya corona mwigeze kumva, inakuja na nguvu hata zaidi ya ile corona mmesikia. Ariko Imana, lakini Mungu izokirandura, atakiongoa ihere mu bazungu nyene, ya wazungu kule byari kuza muri Afrika kuganza, ingelikuja ndani ya Afrika kutawala. Muga muzobanza muvyumve, lakini mtaanza muvisikie. Hama Imana ikigaragaza ububasha bwayo, akisha Mungu afika nazirisha uwezo wake, ibikureho, iviondoe, ivyo muzobibona. Hayo mtayaona. Icyo ndangirije ko chenye ninamalizia eko ni nyamugigima, ni mtetemeko wa ardhi, n'abapasteri bazoganza amahanga, pamoja na wachungaji watatawala mataifa. Ubwo nibwo buhanuzi, hiyo ndiye unabii bw'uyu mwaka, wa uyu mwaka.